our universities say. But I suspect another reason they are rarely published is that there are many ways to produce no result by messing up. So they are much harder to interpret. In a recent study, Stanford political economist Neil Malhotra and two of his graduate students examined every study since 2002 that was funded by a competitive grant program called TEST, time-sharing experiment for the social sciences. TEST allows scientists to order up internet-based surveys of a representative sample of adults, U.S. adults, to test particular hypotheses. For example, whether voters tend to favor legislature who boasts of bringing federal dollars to their district over those who tout a focus on policy matters. Malhotra's teams tracked down working papers for most of the experiments that weren't published, and for the rest asked grantees what had happened to their result. In their email responses, some scientists cited deeper problem with the study or more pressing matters, but many also believed that the journal just wouldn't be interested. The unfortunate reality of publishing world is that null effects do not tell clear stories, said one scientist. Said another, never published, definitively disappointed to not see any major effects. The answer suggests to Malhotra that rescuing finding from the file drawer while requiring a shift in expectation. What needs to change is that the culture the authors believe about what will happen if the research is written up, he says. Not unexpectedly, statistical strength of finding made a huge difference in whether they were ever published. Overall, 42% of the experiments produced statistically significant result. Of those, 62% were ultimately published, compared with 21% of no result. However, the Stanford team was surprised that researchers didn't even write up 65% of the experiment that yielded a null finding. The scientists not involved in the study praised its clever design. It's a clever, important paper that starts to put numbers on things we want to understand, say economist Edward Miguel of the University of California, Berkeley. He and others note that the bias against null study can waste time and money when researchers devise new study replicating strategy already found to be ineffective. Whereas if researchers publish significant results from similar experiments in the future, they could look stronger than they should because the earlier null study are ignored. Even more troubling to Malhotra was the fact that the two scientists whose initial study didn't work out went to publish results based on smaller sample. The non-test version of the same study in which we used the student sample did yield fruit. Note one investigator. Registry for data generated by all experiments would address these problems, the author argued. They say that it should also include pre-analysis plan that is detailed description of what the scientists hope to achieve and how the data will be analyzed. Such plans would help deter researchers from tweaking their analysis after the data are collected in search for more publishable results อันนี้นะครับเกี่ยวกับ null data เห็นไหมแล้วก็เกี่ยวข้องกับ science paper ซึ่งข้อมูลมันสามารถ tainted ได้เข้าใจปะเวลาเราดูกราฟเหมือนเดิมอย่ามึนกราฟเขาให้อะไรมาเห็นไหม fate of social science study by result ดูตามกราฟเลยนะครับเห็นไหมมี publish in top journal เป็นขีดดาวสุด publish in non top journal unpublished but written and unwritten จะสังเกตได้ว่าเห็นไหม unwritten อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับจะเยอะของ no results เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมไม่ต้องคิดเหมือน IELTS หรืออะไรเลยคิด SAT เนี่ยดูตามกราฟแล้วตอบเข้าใจปะเนาะคราวนี้เราก็มาดูโจทย์เซตแรกกันก่อนโจทย์เซตแรกนะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นลักษณะของนะครับ summary เห็นไหม summary นี้มีคำศัพท์ไหนไม่รู้บ้างไหมมีหรือไม่มีimplementary เขียนไม่ได้ G มาดิมา G มา implementation การดำเนินงานโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าอะไรที่มันไม่ใช่แน่ๆอย่างเช่นดูนะมันจะมีอันนึงโตอย่างเช่นเนี่ยดีเห็นไหมพี่ค่าตรงนี้ provide context as a part of a call for stricter control เนี่ยไม่มีตรงไหนบอก stricter control ข้ามไปก่อนอันนี้พี่ว่าหนูเป็นแล้วก็ number 12เห็นไหมครับ allows แปลว่าอนุญาตใช่ไหมแต่เราก็ต้องดูดีๆว่าอนุญาตแบบไหนเข้าใจป่ะ
แต่เรารู้ว่า allow จะเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีความหมายว่า tolerate แปลว่าทนเข้าใจไหมเรารู้ว่า allow คือให้แบบไหนเข้าใจป่ะมันก็จะเหลือ3อันแล้วที่คล้ายกันแล้วก็ strength ที่แปลว่าแข็งแรงเห็นไหมแข็งแรงในที่นี้พี่ก็รู้อีกว่ามันเป็นแกร่งมันเป็นแข็งแรงพี่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ attribution มันคือการให้คุณลักษณะอะไรอย่างนี้เข้าใจป่ะงั้นทำนะครับผม11 to 13ให้พี่ก่อนนะครับเช็คความเข้าใจทำเลยพี่ให้ presenter เผื่อต้องใช้ทำเลยครับ